Pamiarsa, wilangan krama padem sangkaning COVID-19 ring Kabupaten Buleleng kakantenang ageng. Warsa mangkin wilangan inucap sampun mungguh antuk langkungan ring rata-rata prosentase nasional. Parindikan inucap kabaosang langsung olih Sekda Buleleng sane pisanan pinaka Sekretaris Gugus Tugas Penanganan COVID-19 Buleleng, Gede Suyasa. Manut dane, wilangan krama sane padem sangkaning terkonfirmasi positif COVID-19 ring Buleleng kantos persentase 4,0%. Wilangan puniki mungguh antuk langkungan ring rata-rata nasional sane ngrahinannyane ring 3,5%. Agengnyane wilangan krama padem sangkaning COVID-19, sangkaning penyakit bawaan utawi komorbid pasien. Ring kumulatif, wilangan krama padem COVID-19 ring Buleleng sampun kantos 132 diri, tur ring galah ungkuran wilangan inucap maweweh nyabran rahina. Kahanan punika janten ngawinang Kabupaten Buleleng salami abulan ungkuran mungguh ring zona merah. Nampenin kahanan inucap, Suyasa ngawewehin gugus tugas tata rajeg antuk nincapang seseleh malarapan nglaksanayang evaluasi indik wilangan krama padem sane ngakehang. Paiketan dane pacang nglaksanayang paruman sareng makatah rumah sakit antuk mastikayang indike puniki. Kita di 4,0. Ya, memang di atas dari rata-rata nasional. Nah, oleh karena itu, inilah yang besok harus dirapatkan kembali dengan seluruh rumah sakit yang ada di Buleleng. Ada satu pemahaman bahwa hampir 90% kematian COVID di Buleleng itu dialami oleh pasien yang punya komorbid berat. Ya, nah, sekarang skema untuk penanganannya supaya lebih dievaluasi kembali. Yang komorbid, komorbidnya dilayani, tetap intensif, kemudian prokesnya terhadap COVID. Lianan punika, gugus tugas COVID-19 Buleleng setata mautsaha mangda pasien tanpa gejala utawi gejala ringan sida nglaksanayang isolasi mandiri ring hotel boya ja ring jero, mangda sida ngamolihang perawatan intensif. Kawentenan hotel raris kadabdabin malih mangda pasien pamekas sane tanpa gejala molihang perawatan. Komang Yuda, Bali TV.